Buset. Asem banget mulut gua. Udah kayak dibelakin curut. Di rokok di mana ya? Nah, ini apa nih? Nah, itu kamu rokok itu. Kok disilang tuh? Jack, kamu orang ngapain lu? Tahu tuh bocah. Orang lirik aja. Dari mana? Tahu penampilan kayak orang gunung itu. Iya, ngapain dia? Ya, dia mau maling apa mau apa itu? Bujuk, serem amat. Mana banyak motor lagi. Tahu. Lu wasok ah. Eh, hati-hati tuh. Tadi banyak orang pada ngerokok dalam mono. Jualan rokok di sini. Ah, gue beli rokok sini ya. Wah, gagal kayaknya nih. Tuh, dia mau kemari tuh. Tuh. Ngapain tuh? Ngapain tuh lirik-lirik depan pintu? Hihi, jangan cengilan jelas. Tahu nih. Ih, emang ngapain sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lo? Beli rokok. Lu tanya nomor orang itu. Ih, Bang, itu pasti buka apa, Bang? Dekil amat, mana dekil itu? Bujuk, kotor amat. Dari mana lu? Lu lupa Buka, buset kayak musola dibuka segala sesuatu. Gue beli rokok. Rokok apa, Bang? Lu jual rokok kan ya? Ya, gua jual rokok. Cuma rokok apa? Hah? Ini rokok apa motik ini? Lah rokok, Bang. Buset ya, Bang. Ini rokok zaman modern sekarang nih. Begini. Coba lihat. Nih tuh. Kayak remote. Lah iya, lah sekarang mah begini, Bang, modelnya. Kenapa Oh, saya? oh, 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 ini garis kayak Nah, itu kan ada tanda silang, Bang. Bujuk. Itu rokok zaman kapan, Bang? Berapa duit tadi orangnya? Satu. Satu harganya ada yang 150.000, Bang. Itu cairannya. Gue beli goceng 3 batang boleh? Bang, goceng mah kagak bisa, Bang. Buset, ini orang dari mana ini? Orang gunung ini mah. Bujuk. Lu orang mana, Bang? Pakai tai orang mana segala, gue pengen ngerokok nih. Bang, bang, bang. Bang, rasain dulu bang rokoknya, dia nggak ngerti bang. Nih. Coba aja gue cari monyetnya itu. Buset, kelihatan sangat malah lu. Mantep ini. Terus jangan, ini mah punya gua. Gue jalan No, banyak barang mah. Masalah barang. promosi. Jalan tuh. Dah, becek dah punya gua. Wih, ini gua ano kalau mau yang baru no. Mau yang Coba, baru, Bang. sih. Ini, Ya. Bang, ada Bang Bentar, yang mau. baru nih. Tuh ada tuh, banyak tuh modelnya. Berapa ini? Itu 125.000, Bang. Gua kalau duit cash ini. Ini dia tuh apa dia? Tahu, ada orang. Jangan rendahin gua tuh. Gua mah kan udah tahu. Mana? Ada Gua tuh. kalau duit cash. Gua beli sekarang. Nih. Bujuk. Dulu, tujuh. Ini beneran ini. Cek, coba cek. Orang gunung ada ATM juga. Dari mana, Ini Bang? duit gua lo. Dari mana ini? Udah gua pengen beli itu, udah bayar. Ya udah nih, Bang. Set, yang Gua gua bayar. lagi. Gua cek dulu ya, ada di orang nih. Silakan. Set, ada cek banyak. Cek ini tuh. Jangan lihat lu, udah kor nih. Tunjukin caranya. Nih, caranya begini nih. Buka, tuh. Isap. Udah, jadi coba dah. Badai. Nih ini. Udah gini. Ya udah bawa. Jangan masukin lagi. Tuh. Terima kasih ya. Ntar gua ajak temen gua kemari. Ya, oke. CK Favor namanya ya? CK Papor. Iya, CK Favor. Oke. Papor, CK Papor bukan opor. Ya ntar gua kemari, ngajak temen gua. Iya. Badai. Weh, Bang, weh, weh, Bang. Weh, ini truknya nih. Ambil gua lu. Buat pelan-pelan lu, Milisnar. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Dan tuh orang. Tuh, makanya orang gunung jangan direndahin. Penampilan doang buluk, lu lihat no isinya. Lu ada kagak? Benar. Hah? Punya kagak? ATM? Punya juga kagak lu. Kagak sih. Buset, mana yang gol lagi ya? Bujuk lu tuh. Penampilan kurak-kurakan tapi ATM-nya gol. Iya, lu makanya jangan ngerendahin. Bener sih, kita jangan melihat dari orang sebelah ngelirik mata.